«Хонгоодорнуудай угсаата түүхэ, хэлэн ба соёлой уг баялиг» гэһэн улас хоорондын эрдэмэй дүршэлэй бага хурал Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида үнгэрбэ. Урданай сагаар хэлэгшэ һэм даа. Юумэ мартабал, үндэһүүгүй гэжэ. Тиигээд бидэ Захааминай аймагаархин тэрэниие мэдэгшэбди. Хуу үндэһэтэй юутэй арад зон һэм бибди даа, тэрэнэй түлөө бидэ тиигэжэ юумэ жэшээжэ, сүбсөөжэ, энэ ажалаа хүлжэ ябажа байна һэм бибди даа. Мүнөөдэр энэ хуралдаанда уулзажа байхадаа бидэ Монгол аймагайнгаа, Алайрын, Түнхэнэй, Ахын, Захааминай манай аймагай айлшад хуу ерэжэ, эндэ хуу энэ хонгоодорнуудай уг гарбалай ажал тухай, ямар урдандаа юутэй, суутай, хэлэтэй, дуутай, ямар шууяатай байгааб гэжэ тэрээн тухайгаа бидэ һэргээжэ, тоже уулзажа байнабди. Манай энэ Улаан-Үдын ехэ һургуулинуудай эрдэмтэд хуу хабаадажа байна гээшэ. Тиихэдээ тэрэнэй хажуугаар үшөө нютаг хизаараа шэнжэлэгшэд баһа аймагуудһаа ерээд хабаадажа байна гээшэ. Үшөө зарим хабаадагшаднай онлайн орожо хабаадана. Тиихэдэ шагнагшад баһа ерээд байна. Хүршэ Монгол ороной Хүбсэгэл аймагһаа 14 хабаадагшад ерэһэн байна. Тэрэнэй тоодо хүгжэмэй багша Хасуран Тул ямар ушараар хонгоодор угтай холбоотой байһанаа хөөрэжэ үгэбэ. Минии тээбии хонгоодор, прабабушка хонгоодор хүн байгаа, Түнхэнэй хонгоодор хүн байгаа. Минии таабаймни, аха, минии таабаймни Гармаев Будашаг Даурович далахайда, 1907 ондо түрөөд, би тиигээд зааханаа таабайгаа шагнажа, хонгоодор тухай шүлэг, дуу зааханаа шагнажа, тиигээд хонгоодорнууд намда ондоо хүнүүд бэшэл даа. Тиихэдэ тэрэ сагта олон эрдэмтэнэр ерэжэ, таабайһаан тэрэ родословно түүхэ юумэ һонирхожо, һуража байһан юм. Энэ үдэр үшөө хонгоодор залуушуулай дүхэриг шэрээдэ, хүдөө нютагуудта яажа ажабайдал зохидоор ябуулха, улаан бургааһадай һонирхол татаха тухай хэлсээ. Туяна Шултунова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.